Arkadaşlar bugün sizlere %100 iş olan bir slime göstereceğim. Bu çok kolay bir malzemeli tutkalsız boraksız slime. Şimdi bu slime'ı arkadaşlar ben yaptım. Biraz katı oldu. Bunu çok kolay bir şekilde yaptım, tutkalsız boraksız. Biraz katı yaptım ama yanlışlıkla. Siz daha sıvı yapmaya özen gösterin. Ben biraz çok katı yaptım ama gene güzel oldu. Şimdi bir tabağım var, bir kaşığım ve yüz maskesi var. Yüz maskesi arkadaşlar istediğiniz bir yüz maskesi olabilir. İçinde her şey olabilir. Arkadaşlar yüz bozulmuş, tarihi geçmiş yüz maskesiyle slime borakslı suyla slime olmuyor. Ve ben de bu yüz maskesi bozulmuş, tarihi geçmiş. O yüzden ben de bu yüz maskesi denedim. Rengi de çok güzel gördüğünüz gibi. Şimdi içine ne kadar istiyorsanız koyuyoruz. Bozulmuş yüz maskesiyle slime denemeyin arkadaşlar. Olmuyor çünkü ben denedim video dışında. Çekecek olsaydı. Ama çekmedim. Eğer olsaydı bunun hepsiyle yapardım. Görürdünüz. Olmadığı için. Bayağı koydum. Bayağı koyuyorum. Hepsini koyacağım neredeyse. Çünkü bozulmuş yüz maskesini hem kullanamayız. Slime için de kullanamayız. Sadece bunun için kullanacağız. Slime de olmuyor böyle. Sadece tutkalsız boraksız olduğu için hepsini de kullanacağım. Benim ilk denememdi ve ilk denememde oldu. Sesini boşaltıyorum. Boşaltmak üzere. Evet, bayağı hepsi boşaldı. Bunu da çöpe atacağım. Alt yanında çöp var. Tamam arkadaşlar. Bunu yerine bakın, hepsini boşalttım. Bayağı arkadaşlar bu zaten bozulmuş şeyler. Katı olur yani. O yüzden bu da bir işe yarıyor. Bunu şimdi iyice karıştırmalıyız. Hatta bunu da içine atayım. İçine mi atsam diye düşünüyorum. Atmayacağım ya. Arkadaşlar katı bir kıvamı var ama. Yine hiç tutkal falan yok. Bakın. Şimdi arkadaşlar tek malzemeli dedik. Tutkalsız boraksız dedik. Bunu arkadaşlar ben bu slime'ı bir gün beklettim açıkta. Hiçbir yerde fark etmez. Gölge, güneş olmayan bir yerde beklettim. Böyle hiç ellemedim. Sadece arada bir karıştırdım. Bu minnak olduğu için çok sert oldu. 2 gün sonra bu olacaktır. Ama ben şimdi 2 günü bekleyemeyeceğim için sonra göstereyim ama beklerim yani bir videoya karıştırayım. 2 gün sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar ve geldim slime'a, bakın. Bu da bayağı katı oldu.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bence siz de yapın bir yüz kremiyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.